Шупашкарта «Анне предприниматель» проект ҫӗнтерӳҫине палӑртрӗҫ. Унта декретри тата вунтӑватӑ ҫула ҫитмен ачаллӑ хӗрарӑмсем хутшӑннӑ. Вӗсем тӳресене хӑйсен бизнес-проекчӗсемпе паллаштарнӑ. Чи кӑсӑклӑ ӗҫшӗн 100 000 тенкӗ парса хавхалантарнӑ. «Анне предприниматель» федераци проекчӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Ӑна ятарласа ҫамрӑк хӗрарӑмсем валли шухӑшласа кӑларнӑ. Тӗрлӗ йышши специалистсем вӗсемпе эрне ӗҫленӗ. Людмила Павлова виҫӗ ача ҫитӗнтерет пулин те бизнесра тӗл пулма пултаракан йывӑрлӑхсенчен шикленмест. Вӑл ача-пӑчана аталантармалли центр уҫма ӗмӗтленет. Ҫак ӗҫ ыттисенчен самай уйрӑлса тӑрӗ тет Людмила. Ҫуралсассӑнах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Нумайӑшӗ хулара пурӑнакансем пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ялтисем кӑштах тӑрса юлнӑ. Ман анне те хӑнана килсен калать, эпӗ садика кайса пӑхап та, пӗр ача тӑрса юлнӑ чӑвашла калаҫакан тет. Вот ҫав япӑх вӑл. Чӑваш чӗлхине аталантарса пымалла. Пирӗн хамӑрӑн пӗчӗкренех тытса пымалла. Икӗ чӗлхе вӗренсе пыни вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Чӑваш культурин аталанӑвӗ пирки шухӑшлакан нумай. Тепри акӑ наци апат-ҫимӗҫӗ сутакан лавкка уҫасшӑн. Вӑл уйрӑмах республика хӑнисемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ. Екатерина Никитина вара упӑшкипе пӗрле люстра пухать. Малашне кил-ҫурт валли ытти илемлӗ япаласем те ӑсталама шухӑшлаҫҫӗ. Вӑл ман ҫак енпе питӗ ӑста, эпӗ вара ӑна пулӑшатӑп. Ун пек люстрӑсем никамӑн та пулмаҫҫӗ, пирӗн кӑна. Проекта 70 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Анчах та суйлав тапхӑрӗ витӗр вӑтӑрӑн кӑна тухма пултарнӑ. Конкурс финалне ҫурри ҫеҫ лекнӗ. Хӗрарӑмсем тӳресене хӑйсен бизнес-проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Экспертсем ӗҫсене вунӑ енпе хакланӑ. Ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме пултарнине те шута илнӗ. Тӳресем Елена Соколова проекчӗпе кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Ӑна бизнес уҫма 100 000 тенкӗ пачӗҫ. Ҫамрӑк хӗрарӑм пӗчӗк ачасем валли костюмсем проката пама пуҫласшӑн. Конкурса ҫитес ҫул та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Апла пулсан ҫамрӑк хӗрарӑмсен мӗн те пулин кӑсӑкли тата усӑлли шухӑшласа кӑларма вӑхӑт ҫителӗклӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.